Bubagrani hangal strike salba romai khlaijakmani hatai kotoro salbani yagulo Bharat hapangbai Tripura motha agreement khlaimani yagulo Tiprasa lukuro khatang thukjagai khasrangjagai joto Tiprasa dafani hamkrainai rok bubagrano hamjaknai rok pali fulai rally khlailema nurjaka tini tangsalo aba haikino 43 korbuk amsaini Anarji Devi Tripurani Tidul Mumbai bubagrano hambaiya khlai malkhunbaike rally khlaijaka Mereka asal 2021 ni simi chini bubagra chini bagai coba khai tongmani chini bagai jekuno kon solution tui phenai Tiprasana hamkrai constitution solution tunai hini boje samani kokbai jeng bono bisas khayei jeng bono poito chawoi jeng bubagrano logire laika tai bubagra mai tei chaya kare hunger strike tongoi hatai kotoro tongoi bo tini 124 ঘন্টা bo mai chaya 124 ঘন্টা baksa 12 ঘন্টা chaya hangkechi lengna nai thango phiaba bo 124 ঘন্টা mai chaya chini bubagra bono pai phlaya hambai bo oma heke mai chaya tei ningya khayei chini bagai chini Tiprasani hamkrai tuiri phaika 100% 60% le tuka abni bagai jeng belena bubagrano hambai maya poro abni bagai jeng tong thotok cha thotokai chini takok tai bukok mafani saman ani mani saman dong ba hambai chini bubagrano bisas kai bubagrano logiri mabai jeng abni tong thongmani bisingtei bubagra jengno solution tuiri phemani bisingtei mungsa jengno phemani bisingtei jeng tini tong thogoi belena hasa khoji kai jeng tini rally khaileka jeng anando phuti khai no jeng tini rally khaileka ingke erpore men korbuk bazarobo kisa jeng yakungbai jeng himbotok himlaika bubagrano hambai ya pharlaika nin sinimungke ani sinimu ang develop central committee ni secretary energy Devi Tripura tai kun grana puito chaya rongna chaya ang tongnai rongna ko kesana musungo chini ha bubagra kusung chini Tripura rajoni bo Maharaj 184 bongshoni thei bono jeng jondiri puito chaya ke ku ke leader no jeng puito sa thai kerei kha bubagrano khoroksa chini bagai solution tunai tai tui bore phaika porman bore kha ang tai chini takok tai bukok Tripura hasteni chini Tiprasa rongno joto hasteo chini Tiprasa tongnai rongna kobong namo sungo chini kha kuar chini bubagrani bo belaino kha kaham kha kuar tak phano bo koi tongo phaidi jeng o jagao jeng party kerei jeng oro kesa kupur jeng Tripura motha hiya BJP hiya IPT hiya CPM hiya jeng bo Maharaj no logirenai jeng au bubagrano jeng poito chaka phai jeng bo phainai ni logire phaimano tak phano jeng kobogo chini Tiprasa rongno phaidi norok bo tak phano jora tongo jeng thamcha khai jodini choba khai kangke chini tai kisi saman thaibo jeng pura manai chini tabo 60% mamani 100% kari manai jeng buskango tai bo choba khainai chini o tai kisi saman thani bagai jeng haino hai thanchani bisitei jeng choba khaiei bubagrani netritwe bubagrani khairongmani bisingtei bini choba khaimani bisingtei jeng haino hai chini tai kisi saman thaino bo jeng nalai nai bubagra